What's up, guys? I'm here with the... Basically, with Ido's story. I'm actually not entirely sure how to say his name, but I've been very lazy in recent years learning names, but... That's like a cliche, too. Usually I'm very good at names, so it actually bugs me, but anyways. I'm starting this story. I wanted to start it before, but yeah, things got busy, but I'm still well on break. Hopefully your Christmas is amazing. Today is Christmas Day. From the bottom of my heart, I want to wish you all a blessed and Merry Christmas. Just wanted to say that. Let me, let me test my sound to make sure y'all can hear what I just said. Hold up. You know, I don't see any visual. Wait. Oh yeah, no, we're good. Yep. My setup's a little... I'm getting better at this, basically. So... I was trying to fix my setup, because I've been saying I wanted to fix it. And it's only partially done. There's just so many pieces, and I guess I'm just really busy. But at the end of the day, whenever I can get some more time, I do want to start streaming some more stuff. Right now, it is Genshin time. I don't know where the quest is, that's why I'm... Okay, there you go. There you go. I do have another computer in my room, actually. 彼のしたことは耳に入ってるよ。もう逃げたらしいけどね。But it doesn't run anything. It's, yeah, so I am working on it, but yeah, it's going to take longer than I thought. What is this? Oh yeah, so before we start, I was just going to go do my dailies, and the quest automatically started, and now Catherine won't give me my dailies if I do anything in Inazuma, and I go to Catherine here. She doesn't give me my dailies. She just keeps talking about the quest. So I'm like, I quit to Liyue to do my dailies. But I'm doing my dailies in Inazuma, but I went to Liyue to collect the rewards. It's so dumb. So hopefully we can at least fix that problem, because I know we probably won't finish the quest today. But anyways, back to whatever he is saying. その情報を聞いた時は少し意外だった。あ、いや。それほど意外でもないかも。それは、うん、イットが以前から評判の悪いやつだったからか。いや、なんていうか。彼は何をやるにしても声が大きくて血気盛んで、どこか騒々しい人。彼の性格はよく言えばとても明るい、悪く言えば情緒不安定。気分新たきイットに対して僕は別に悪い印象を持ってはいない。でももし彼が怒りのまま衝動に駆られたら、それがはっきりとわからなくてね。僕は割と普段から街で起きたことに助けが必要な人がいれば助ける。その他の時間は子分や子供たちと遊ぶ。収入がなくて生活が苦しくなったから。変わった人なんだな。ごめん、他の情報は僕もそう詳しくなくてね。とにかく彼、他の人からも話を聞いてみた。おお、ありがとな。Y'all might wanna go home, like coughing up a storm in this weather. I feel like I'm forgetting something. I don't think it was important, but.Had a thought in the back of my head. I had forgotten. Hello. Arataki Itto? Kare no koto nara shitte imasu ga, watashi wa tenryou bugyou no kanchigai da to omotte imasu. Arataki Itto ga akuji o hataraku hazu nai no de. Let's see. Ae? Sonna ni aitsu no koto o shinrai shite iru no ka?そういうことではなく、彼には悪事の才能がないのです。彼に関する話を聞けば理解すると思います。彼は以前、子供たちは至って単純で分かりやすいもの。しかし単なる遊びでも新たき一頭は大負けすることがあるのです。Wow. わざと負けてあげてたのかな。それは違うと思います。
この前彼が小さな子供に勝った後飛び跳ねながらやっと勝ったぜ俺様は無敵と叫んでいましたから。そしてその子から飴玉を勝ち取ると目の前で食べ始めたのです。クレイジー、うえ、最低なやつだな。 That does fit his MO though。 私もさすがに少しやりすぎだと思い泣きそうだったその子のために説教しました。ただアラタキイットはすぐに、そして素直に謝ったのです。アラタキイットは素直に負けを認め決して手を抜かないため子供たちに好かれているのだと思う。このようなよく子供に負ける人がどうやって悪事を働くのか私には想像もできません。聞いた感じ芯があって悪くないやつみたいだな。はい、私もそう思っていましたが、天領、無論彼を擁護するつもりはありません。本当に過ちを、うん、ありがとな。オイラたちも OK。アラタキイット、ああ、もちろん知ってます。今彼を捕まえようとしている最中ですからね。やつは稲妻城を離れたようです。それ以上手がかりがなく、冒険者協会を含む、ああ、オイラたちもキャサリンから聞いたんだ。アラタキイットには前科、その略奪とか強盗は、もちろんです。証拠がなければ強盗犯は通常自分の身元を隠そうとしますが、鬼族は目立つためすぐに彼だと分かりました。最初は我々も彼が怪しいと思うだけだったのですが、調査の時に本人が自ら犯行を認め、しかも我々を挑発してきたのです。一番腹立たしいのは最後に周りの者たちを連れて逃げ出したこと。もちろん現実的な動機も心理的な動機も十分にあります。彼はこれまで貧しい生活をしてきた上にまともな仕事にもついていませんでした。しかもとある集団の面倒も見ていて、苦労して貧乏生活をするよりも悪事を働いた方が楽に生きられると。心理的動機は今となると少し言いにくいのですが、メガリレーが執行された時我々に神の目を奪う。当時アラタキイットは激しく抵抗したため、九条サラ様に助けを求めてやっと彼を抑え、その件について悪いのは我々ですが、まさ、聞いた感じ感情の振れ幅が激しい人みたいだな。はい、もし君たちがアラタキイットを捕まえたら。わかった、情報ありがとな。結局イットの行方は分からなかったな。やっぱり専門家に情報を聞いてみた方がいいと思うぞ。アイディアに、確か稲妻には探偵所があったよな。そこに行ってみようぜ。 Watch me go the wrong way. Huh? There's not a marker like on the map in there. It says ask Sanko, but I don't know if she's in front of me or behind me.You know, yeah, I figured it was that. There was no Omni. Are you kidding me? You started this quest of your own volition. I did not start this quest. Are you serious? I don't even think that one's long, but it's like, I hate it when, like, because the game decides it's time for something to start, I have to go do something else before I get what I want. It's like, it's just getting in the way of the dailies and everything.You should be able to choose what quest to talk to someone about. I'm like, I don't have a million hours to play this game. I want to, but I was grinding for Xiangling's weapon yesterday.After doing my dailies and grinding some domain, I forget. Oh, I finished, I double crowned her. I triple crowned, but there's no reason to do her regular attacks. Wait, what is this?
what I did. Anyways, how far is she? That looks far. I'm teleporting. Actually, that's not that far, but it's not a far teleport, so it shouldn't lag too much. Hopefully it's faster than running. I think it is. Oh, that's what this lady here was doing. I tried to talk to her and she ignored me. I couldn't talk to her at all. Figured this one. Finally. I like the music style go this way. I'm thinking about it, I don't think teleporting would be faster anyway. There's no teleport over here. Alright, now will you speak to us about what's important? もちろん君たちのことなら知っているわ。39万7000もらよ。一括払いでお願い。それともし新たき一頭を捕らえることができたら高すぎないか。それにどう計算したら話は最後まで聞いてちょうだい。相談料はすでにて、しかもその分け前も私が冒険者協会に直接もらいに行くから大丈夫。得したわね。さて本題に戻りましょう。この事件を理解するには稲妻の有名な昔話を知る必要があるわ。昔々あるところに仲のいい赤鬼と青鬼が住んでいました。赤鬼は鬼の姿で人のように優しく、青鬼は人の姿で鬼のように一人ぼっち。赤鬼は人と友達になりたいと思っていました。しかし人々は鬼を恐れ豆をまき近寄るのを嫌がりました。そこで青鬼はある策を赤鬼に話します。僕が村を荒らして赤が僕をやっつけるんだ。そうすればみんな赤を受け入れてくれる。そうして青鬼を退治した赤鬼はその優しさと勇気から皆に受け入れられるようになりました。赤鬼がこの知らせを青鬼に伝えようとすると青鬼は手紙を残して姿を消していました。僕は旅に出る。僕を探さないで。じゃないと君まで悪い子だと思われちゃう。大丈夫。離れ離れになっても僕たちは友達だ。青鬼はその後どうなったんだ。青鬼はそれから姿を消し誰も見ていないわ。なんでだ。I've heard this story recently.もちろん関係なければ話さないわ。一説によるとこの昔話は本当の歴史を脚色したもので、新たき一頭は赤鬼の末裔らしいの。 Wow. Also, I won't tell you what anime I was watching where I heard it, but if someone's super curious, you can just like, I don't know, message me on social media or something.It was, I actually just heard it like a week ago. We just started a new anime. Me and some friends. つまり、鬼族は大きな犠牲を経て、ようやく人類の輪に馴染むことができた。だけど、
鬼族の気象にはまだ不安定な要素があるのよ。その不安定さは血筋によって受け継がれている。確かに荒滝一斗は以前まで悪さをしなかったけど、ある日突然性格。でもそうなったら青鬼の思いを裏切ることになっちゃう。もう随分と昔の話よ。青鬼は長いこと姿を見せていないから、とっくにいなくなっているかもしれない。しかも当の本人が認めているのだから、それ以上疑う必要があるかしら。 Again, the confession is the, one of the most suspenseful thing. No. 私の調査によると、 Suspicious. 彼は南西方向に向かったわ。 Things have all been investigation like this. おそらくもう八折島に着いている頃ね。三五宮郡の管轄地域なら天領奉行も捕まえに行けない。だから荒滝一斗の逃亡先としても理由は構わないわ。当然のことをしたま。ちょっと待った。もう一つ質問があるんだ。もし荒滝一斗ってやつの性格が激変してたら。そうなるかもね。彼の過去の戦いっぷりから考えるにかなり。じゃあ鬼に豆をまく話も。あら、そういえば荒滝一斗は豆アレルギーらしいわね。鬼族は多少なりとも豆を怖がるの。彼は特に苦手で、アレルギー反応を起こして弱らせることができれば簡単に捕まえることができるんじゃないかしら。相手は悪いことをする人だし、たまたまおかゆに使おうと思っていた豆が一袋あるから。君と豆の代金はサービス価格で教会に。またモラの話か。じゃあ早速ひ。Watch my Mora go down. Okay, so use the net to capture small animals. Heck no. I figured it was somewhere in this direction. The far off island?Oh, not quite, not that one. This one. I just don't know how.Amazing it is to be on real vacation. It's been forever, dude. Anyways. Ah, not the wrong way. Sango の情報によると、イットはすぐ近くにいるはずだ。神の目を持ってるって足跡があるぞ。たどってみよう。I wasn't trying to cancel the cut scheme by more.Talk faster. Anyways. 拠点みたいだけど、特に何もないな。もっと先に進んでみよう。Gonna skip.Honestly, I should probably stop grabbing things out of these. Except the artifacts, I guess, are kind of useful. Simply because I can use them as artifact fodder, but they don't count for that much unless you just constantly do it. Am I supposed to play this? Too late.Oh, I didn't think you would pop back into it.I got a lot of these nectars for that too. The trail has gone cold. Huh? Just wait. Are you there? Arataki Itto, right? Seems like it.あいつまだこっちに気づいてないみたいだ。よし、サンゴからもらった豆を試してみよう。
戦闘を回避できたら面倒ごとも避けられると思うぞ。R2。Tragic. I don't remember the controls for Sneaky. Did I get him? Did I? ただのアレルギーだからな。この程度の痛み、俺様なら簡単に耐えられダメだ、息ができねえ。用事なら後回しにしてくれ。一休みさせてもらうぜ。う Enough to speak. Wow. はあやっと生き返った。だが、まだ体に力が入らん。If it was that easy, y'all should have carried beans when you were trying to get his vision. お前ら、卑怯だぞ。この俺様に不意打ちするとは。降参だ降参。お前ら、俺様を捕まえに来たんだろう。こんな遠くまで来たっつのに見つかっちまうとは。まあいい。とにかく俺様はそう簡単には捕まらねえぞ。俺様は相当強えからよ。お前らみたいな一般人に手を出す気はねえぜ。すごい上から目線だな。オイラたちの方が優位なのに。おお、そうだ。全部俺様一人がやった。Even the way he says it is obvious. 俺ら荒滝派は食料が足りねえんだ。親分として。食い物や酒を奪うぐらい当然だろう。なら、なんで人をさらったんだ？人さらいの方が金が早く手に入るだろう。もらっつうのは多ければ多いほどいいんだ。余った金は、そうだ、子分たちに分けてやった。なんだと？そうごちゃごちゃ聞いてどうする。そうはいかないぞ。こっちはお前を捕まえるっていう依頼を受けてるんだ。はあ、俺様の目を見ながらもう一度言ってみろ。オイラ、いや、こいつがお前を捕まえるんだ。簡単には諦めねえようだな。ならばイット兄ちゃん、慌てるんでない。They're not smart.どうして全然帰ってこなかったの？一緒に虫相撲をするって約束したでしょ。おお、そうだったな。ほら、頑張って探したんだが、なかなか強い虫を見つけられなくてな。もう少し時間くれよ。ね、あれ？あの人たちは誰？イット兄ちゃんの友達？ああ、そうだ。ついてくるなっつったのに、俺様のことを心配してな。これがその、そうだな、人望ってやつ。そうだ、俺様の人望だ。俺らたち別に。し、黙っててくれ。子供には関係のないことだ。イット兄ちゃん、なんだか顔色悪いし、フラフラしてるよ。He got hit with the beans. さっき虫を探すのに夢中で、頭を木にぶつけちまったんだ。大丈夫。俺様の角はよかった。じゃあバーバと先に戻ってるから早く帰ってきてね。お、待ってるよ。今日は必ず勝つからな。あの人たち
一体誰なんだ？あの年寄りは鬼バーバ。昔この俺様を引き取ってくれた人だ。子供の方は大輔って名前で、最近道端で拾った。俺様と一緒に逃げてきた者の中にはあいつらの他に荒竹派の兄弟たちがいる。一緒に連れてきてなかったら今頃天領奉行に絡まれてただろう。 Sometimes to mean you're more dense than you should be. だけどそいつらのことを思ってるなら、どうしてまた心配させるようなことをするんだ？そうだ、約束しよう。大輔との虫相撲が終わったら全てをかけた決闘をしてやる。 You're gonna lose. この俺様をぶっ倒すことができたら、おとなしく稲妻城についていってやろう。その時は大輔に友達と少し出かけるとでも言えば、心配させ、どうする？あの子の気持ちを考えて話に乗るか？着物座ったやつだ、気に入ったぞ。ならば早速場所を移すとしよう。俺様についてこい。安心しろ、逃げたりはせん。Wrong way. What the? Wait. Oh, it's up there. That's right. Kind of hard to tell when the arrow is bigger than the icon. さっきから聞きたかったんだけど、虫相撲？お前ら旅をしてるなら、外でよく鬼カブトムシを見かけるだろう。あれはド派手な見た目をしているが、ただそういうあいつらでも争うことがある。つまり虫相撲っつうのは自分の鬼カブトムシを戦わせる遊びだ。ガキがやるような遊びに見えるが、あ、のどるなよ。俺様が戦わせた虫は1000匹には届かなくても優に800匹は超えてる。経験を積むと模様や体型を見ただけでそいつの戦闘力がわかるんだ。 OK。 体格だけじゃなく鬼カブトムシの心も重要だ。戦いたくないと怯えてるやつじゃ勝てねえ。でも安心しな、俺様みたいな達人の中の達人に出会え。別にオイラたちは虫相撲がしたいわけ。おっと、でも関係ねえ。大げさに言ってるだけに思うかもしれねえが、すぐに俺様の実力を知ることになる。大輔の持ってる鬼カブトムシはかなり強い。油断は禁物だ。オイラたちを完全に無視してるな。そうだ、あそこの丘に行こうぜ。きっととんでもない鬼カブトムシが。What more? Don't get sad. Lightning storm. Oni kabutomushi tachi ga odoroite nige chimatta kamo shirenai. I didn't know it was part of the story. Sa, yappari miyatara ne. Kou natta ra, koko kara tobi oriru zo. Kono shita ni wa dodekai oni kabutomushi ga iru to.俺様の勘がそう言ってやがる。あそこの紫の塊を見ろ。鬼カブトムシが集まってるぞ。I don't see him. なんだ、スミレ売りかよ。この俺様が見間違えるとは。しょうがねえ、他を探すぞ。あ、oh, there it is。 ほら見つけたぜ。な、俺様についてくれば鬼カブトムシを見つけられるって言ったろ。まあ確かに小さいが、虫相撲の勝敗は体格で全てが決まるってわけじゃねえからな。説明すっとだな。
小さいのは力がない反面すばしっこいんだ。その動きを生かした意外性で元気なんてもんは戦場に立ってみないとわからんだろ。小さくはあるがそれこそがこいつの強みだ。戦ったことのない虫は実戦になると真の強さを見せる。逆に百戦錬磨の虫ほど厄介な相手を見るとおじけづいちまう。問題ない。この俺様を信じろ。俺様の経験からこの鬼カブトムシは決して他に引けを取らない強さだ。Where is Palmo? 戻ってきたぞ。オイラの成果を見てくれ。どうせイットに付き合うことになるんだし、暇だから飛び降りた時に反対側に行ってこいつを見つけてきたぞ。 What the? どうだ。大きくてたくましいし虫相撲に強そうだろ。 Palmo did something for once。 強者のイメージにぴったりだ。 It's all pink instead of purple。 でもお前らが見つけたやつはきっと大きい。なんてこった。まさかお前虫取りの経験があるのか。鬼カブトムシを捕まえるのは初めてだぞ。 She caught it too。 お前はとんでもない才能の持ち主だ。虫相撲の専門家になるのも、なんだかそっちのは上出来だ。この一匹を加えれば俺たちはまた勝利に一歩近づける。今回こそ勝ってやるぜ。 He's never won。 世の中にはな、才能と情熱にあふれていてもいい結果が得られない場合もある。結果つうもんはいろんな要素に左右される。そういった状況を表す言葉が。そんなにすごいのか。じゃあオイラが捕まえてきたやつは戦う。ちょっと待った。2匹とも勝てるかもしれねえだろう。こいつの虫も勝負に出そうじゃないか。じゃないともったいないしな。そろそろ虫相撲の時間だ。血がたぎってきたぜ。早く行こう。 Well, alright. I just want to see if I can use that, but I guess not. Power.始めてもいいかな。 That battleground doesn't look too even。 もちろんだ。今回はとっておきの鬼カブトムシを捕まえてきたぜ。そんなんでビビらないよ。行け、白門狂気。 Stripey ghost。 Can they fly? 勝利は俺様がいただく。お前に決めた。 Wait a minute。 疾風忍者。 You're with the little one? いつ名前なんてつけたんだよ。ガンガン攻めろ。Oh, they are fighting. その調子、あと少しだ。やった！また僕の勝ち。これで7連敗か。白門狂気は無敵だよ。イット兄ちゃんですら勝てないんだからね。パイマン、you're up。 この借りは覚えておくぞ。次は絶対に勝つからな。おいチビスケ、お前のグレン旋風で俺様の敵を取ってくれ。カブトムシ、すっごい強い。Something tells me this ain't going well。 負けるな、白門狂気。今だ、スーパーパイモン旋風。
Oh, wow. 負けちゃった。よーし、勝ったぞ。さすが、グレンセッパー。バイモン wins。白門狂気をあっさり倒しまうとは想像を超える強さだな。さすが、俺様が見込んだ虫相撲達人だ。ヒヒン、さすがオイラ様だぜ。グレン旋風もよくやったぞ。そうだな、虫相撲も終わったし。なになに？このオニカブトムシ、お前にやるよ。え、いいの？本当にもらっていいの？受け取れよ、こんなに強いオニカブトムシだ。帰ったら友達に自慢できんだろ。 That bug is too big. 僕たち帰れるの？もちろんだ。俺様は約束を守る男だぜ。この後俺様のダチと相談することがあるんだ。お前は先に鬼バーバのところで遊んでろ。もう問題なさそうだな。君たち天領奉行の人だよね。イット兄ちゃんを捕まえに来たんでしょ。You realized that way too late, or you didn't say anything right away. 言っただろ。こいつらは兄ちゃんの弟子で、二人とも荒滝派の兄弟なんだ。嘘だ。荒滝派は数人しかいないし、全員知ってるよ。でもこの人たちとは一度、イット兄ちゃんは何も悪いことなんてしてない。兄ちゃんを連れて行かないでよ。それに僕の命を救ってくれた恩人なんだ。悪い人なんかじゃない。ああ、なんだ、他のやつには言うなよ。そうだな、俺様は嘘ってもんが苦手でな。いっと、たまには素直に話した方がよいぞ。はた、すまんな鬼バーバ、もう隠せそうにねえし、仕方ねえ。ついてきな。Yeah, the Beatles were just knocked out. 本当のことを話そう。今、天領奉行が調べている強盗と人さらいの事件は、どれも嘘をついていたのには訳がある。ある重大な問題が片付くまで、俺様も争いは避けたい。考えてることは、罪をかぶってでもやらなきゃならないことって。お前らよその人間だろ。ならすげえ昔の赤鬼と青鬼の物語から。まった、その昔話ならもう知ってるぜ。 Same actually。 なんだ、もう知ってんのか。だったら話が早い。もしかしてあの昔話の内容は本当のことなのか。鬼族の運命について昔話は全て事実だ。だがそれ以外のことは本当の歴史とだいぶ違う。昔話っつうのは美しい。ずいぶんと昔のことだ。稲妻がまだ危険に満ち溢れる地だった頃、鬼族は元より誇り高き一族。他人の情けを請うなんざ、人間と仲良くするのが赤鬼で、頑固で保守的なのが青鬼だ。全く違う種族だと思ってたけど、元は同じ一族だったんだな。ああ、俺たちの間にはほとんど違いがない。ただ立場の違いを表すために角に異なる色を塗っただけなんだ。その時の人間は鬼族に強い警戒心を持っていた。赤鬼は人間と平和に暮らす道を探したが、青鬼はしょっちゅう人間と揉めててな。だが人間は鬼がどんな色かなんちゃ気にしない。このままだと鬼族が人間に受け入れられる時代は訪れない。そんな時、赤鬼と彼らは酒で誓ったんだ。青鬼が悪を演じ、赤鬼が人間の社会に溶け込むのを手。条件一つ、鬼族は人間に対する固定概念を捨てること。人間に受け入れられる前にまず自分から人間を受け入れなければならない。二つ、赤鬼は人間に馴染むこと。しかし
人間に媚びを売ってはならない。鬼族は誠実さ、熱血さ、そしてつまり鬼族の血を引き継ぎつつ俺たちの誇りを、その後自らを犠牲にすることを選んだ青鬼たちは数がどんどん減り、最後はいなくなっちまった。わあ、赤鬼と青鬼の物語は小さい頃から聞いてきた。だが俺様はずっと知らなかったんだ。青鬼、つまり今までの悪事は全部青鬼の末裔の仕業ってことか？その通りだ。大半のやつは鬼の角の色なんざ知ったこっちゃない。obvious thing, 青鬼の存在すら知らないやつも大勢。だが新たき派の兄弟たちは見間違えたりはしない。あいつらは現場で、しかしそれが青鬼の末裔だとしたら、これまた奇妙な話だ。ああそうだ、やつらは俺様は自己犠牲の道を選んだ青鬼の一族を、だが強盗、悪事、どれも鬼族の誇りに、その青鬼はきっと騙されているに違いねえ。もしくは、ああ俺様が茶を濁してなければそいつはもうとっく。大輔もこの件に関わってるのか？お前を命の恩人だって言ってただろ。ああ俺様が現場で流浪武士を倒し、命、やつらが大輔の家を荒らしてる間、あいつはちょうど外で遊んでいてな。帰って、この件を調べてるのは大輔の両親を取り戻すためでもあるんだ。元から言うつもりなんざなかった。俺様はさっさとお前らをぶっ倒してこの件は青鬼だけでなく強盗と人さらいに手を出すような危ない連中も関わってる。無関係の人間を巻き込むわけにはいかねえ。これでしまいだ。他に説明することはねえ。それでもまだ歌だが、もし信じてくれるってんならもう少し時間をくれ。おいらもだぞ。お前の行動、おいらたちが監視させてもらうぜ。お前らやはりお前らは話がわかる。俺様と同じで真実と正義を追求する者同士、最初から気が合うと思ってたぜ。だが先に言っておく、ここから先はかなり危険だ。覚悟しとけよ。安心しろ、オイラたちは経験豊富な冒険者だからな。よし、じゃあ青鬼の居場所調査するぞ。三五宮軍地にいる被害者が That far. That's pretty far, isn't it? Oh, it's not that bad.This way. I have to say, this got way more complicated than I expected. Should have known better by now. Can I? Climbing music. We out here training. Alright, there we go. Not that way.お前がマサトだな。お、鬼？なんで、また？お前から財産を奪ったやつじゃない。安心しろ。以前、お前とは連絡を取ったことがある。ごめん。まだ恐怖心が拭えてないんだ。そう。貨物を運搬しているときに、流浪武士のこういったことは、過去にも何度かあったんだけど、モラを渡せば見逃してくれて、でも今回は交渉の余地すらなかった。貨物を奪う、ひどい連中だな。ああ、僕はとっさに土下座して命だけは見逃してくれと言った。そして僕は連中の中に鬼族が一人いること、彼は仲間を止めて
僕を逃がそうとしてくれたんだ。ああ、確かに揉めているようだった。彼の仲間は僕を逃がせば復讐に来る恐れがあると思ったらしい。 That's some crazy shine. What is that? でもその鬼族の青年はやはり僕を傷つけてはいけないと主張した。そのせいで殴り合いに発展しそうにもなってたよ。幸い結局奴らは僕を逃がしてくれた。そしてやっとのことで安全な場所まで逃げてきたんだ。物を奪うだけで危害は加えない。まだ一線は越えてねえようだな。なぜそんなことをしているのか。どうせ金目当てだろ。他に何があるって言うんだ。具体的なことはよくわからないけど、ただ奴らはこう言ってた。物にはか…ち、バカ野郎が。で、そいつらはそれからどこ行った。そこまではわからないけど、ただ今後もタタラスナで行動するとか。まさか奴らを追うつもりじゃないよな。やめた方がいい。問題ない。ただの雑魚だろ。それにそいつらには聞きたいことがたんまりあるしな。この2つの島で活動してるってんなら、ナズチの浜で待ってれば必ず遭遇するだろう。ナズチビーチ。At the edge? Giant conspicuous beam of light. Easy to follow. ここは強盗どもの通り道になるはずだ。この辺で待ち伏せをしよう。おそらく現れるまでそう時間はかからないだろう。おう、戦いは避けられないと思うからしっかり準備をしておこうぜ。来たぞ、奴らだ。間違いねえ。頭に角が生えてる奴が混じってる。行くぞ、全員と捕まえろ。 It's go time indeed. Oh snap, alright. Don't know how it works, so...What the? That's cool. Snow, you call some sort of your nayo. Naraba. Call show your sakini. Come, Shide Kataro. Okay. I forgot to do something.服が汚れてしまいましたね。騎士の風格に気をつけます。任せてください。やはり There you go. お前の出番だぜ。どうや。どうや。どうや。 His charging attack is really fast since starting. これでどうだ。That's because I'm holding his charge attack, but it looks like I can combo it. Oh, that character's fun. Okay. Dang, I probably should summon him now. Well, eventually. Anyone who knows my summoning habits knows I rarely summon.
赤鬼の末裔荒滝一途だ。お前の名前なんざ昔から知ってる。俺たち青鬼はな、生まれた時に自分の使命を頭に叩き込まれるんだ。しかし赤鬼はどうだ、俺の名前が拓也であることも、俺たち一族の名前も、先祖の悲惨な過去も全く知らないし無関心だろう。なぜなら犠牲者は忘れられるもんだからな。そうだろう。そいつは違え。俺様はただ青鬼一族がまだ存在しているのを知らなかっただけだ。俺様はこのことを知ってすぐお前を探そうと決心した。お前がまだ赤鬼と青鬼の約束を覚えてるのなら、鬼族の誇りってもん忘れてねえはずだ。誇り高き青鬼がなぜ弱い者いじめ、罪なき人から強盗するんだ。なぜずっと守ってきた約束を破るんだ。何がおかしい。お前ごときがこの俺に約束だの誇りだのを語る資格があるとでも思ってるのか。青鬼一族は全てを捨てた。お前ら赤鬼が人間社会で生きていくためにな。だが荒滝一刀、人間社会を生きるお前は何を成し遂げた。ろくな仕事もせず、間抜けでいつも人々にバカにされる。メガリレーでは神の目さえ奪われた。鬼族の誇りには微塵も貢献してない。そう、お前は鬼族の恥さらしなんだよ。 That's a bit harsh, but... 待て待て、それとこれとは関係ないだろう。お前少しや俺様のメンツってもう考えてくれよ。そんなもんどうだっていい。好き勝手生きるお前を正そうとする者も見張る者ももういない。お前は知らんだろうな、お前が人間社会でダラダラと生きてきた間、俺の一族がどんな生活をしてきたかを。俺たちは自ら世間との関わりを絶った。決まった居住地もなければ安定した食料も確保できずにいた。衣類や薬も言うまでもない。誓いを守り抜いた意志と鬼族の誇り以外、俺たちにはもう何もなかった。だからといって強盗団に入るなんざ。ああ気に食わないよな。でもそんな意味のないことを守り抜いたって、俺の一族とダチを生かすことなんざできない。もう誇りなんかにこだわるつもりは毛頭ないんだよ。そんなの生きることに比べりゃ何の価値もないって気づいたからな。人間から奪ったものは全部一族に分け与えた。これでみんなの病も飢えもしのげる。今の俺にとってこれこそが最も有意義なことなんだ。Fell asleep, sorry. そうだぞ。それに青鬼は鬼族を人間の輪に入れるため犠牲になったんじゃないのか。悪いことをしたら今までの犠牲が全部無駄になっちゃうぞ。そんなことを荒滝一刀のアホに聞け。 Random crap. 青鬼は昔から悪人だ。悪人が悪さをするのは当然のこと。赤鬼の評判には何の影響もないだろう。だがこいつは全ての責任を丸ごと放り投げ、そして赤鬼と人間の信頼関係を壊した。その行為が俺たちの犠牲を全て無駄にしたんだよ。それはお前らを止めるためだ。お前が天領奉行に捕まるのをミスミス見てるわけにもいかねえだろ。お前のなすべきことは何だ。青鬼はもういない。だったら赤鬼はその代わり生きろ。俺らのことなんかほっとけばいい。ここにいたぞ。早く奴らを捕まえろ。しまった、天領奉行が来たぞ。もういい、お前に言ったって無駄なことだった。俺の話が理解できなくともせめて反省しろ。They're attacking us. どうしよう。オイラたちもとりあえず逃げるか。こんなところで捕まってたまるかよ。
That's foolish. They didn't see the other one? 俺様に任せろ。木を見て逃げるぞ。If they know anything about me... 天領奉行の連中には絶対に手を出すなよ。お前らまでお尋ね者にしたくねえからな。The mean attack right. What? And live. Wait. Does it not use stamina? Why doesn't the charge attack use stamina? Hold on. What is this character? Combo slash damage combo. Perform for another. They get stronger? Okay. Refresh the current duration. This normal attack combo does not immediately reset. That's interesting.Charge attack, without consuming stamina. One stack of super, That's why I kept doing the finishing slash, because I didn't have enough stacks to do the rest of the combo. How do I get stacks again? Perform four strikes when the second and fourth hit, you gain one or two, okay. Max five, okay. That makes sense. I'm not gonna read anymore because I don't even have the character though. That was it? You froze my PS4 for that? That was it? He's scared. Look at him. 天領奉行は一体何人送ってきやがったんだ。俺様もまだ本調子じゃねえし、このままだとちょっとまずいな。やめろ、絶対にダメだ。まともに話したところで青鬼のやつがお尋ね者になる。まずは青鬼との話し合いが先だ。じゃあどうするんだ。このままだとイットが捕まっちゃうぞ。くっ、こうなったらやるしかねえか。親分、ここは俺たちに任せてくれ。おー、スナップ。鬼バーバから事情を聞いて助けに来たぜ。やり合っても勝ち目はない。でも時間稼ぎくらいなら俺たちにもできる。そのうちに早く逃げてくれ。 That will work. おい、お前ら手出すなって言っただろ。そう、時間は稼げないから早く行ってくれ。親分はやるべきことに専念するんだ。くそ、わかった。お前ら無事でいろよ。さっさと片付けて、この俺様が絶対に助けに行くからな。二人とも俺様についてこい。行くぞ。逃がすか。おい、こっちだ。行かせねえよ。親分、ここは俺たちに任せてくれ。They got no weapons, dude. アラタキアの親分だっていうのに兄弟たちに助けられるとは恥ずかしい話だ。もう二度とあいつらを失望させはしねえ。このアラタキと生涯をかけて誓おう。さあ、俺たちも足跡をたどってタクヤを追うぞ。すごい感動的だったけど、アラタキ派って思ったよりも人数が少ないんだな。Yeah, they made it sound like they're menacing. しょうがねえだろ。流派を保つためにはモラが必要なんだからな。Also, why be known as a gang? That connotation, especially in this land, comes riddled with problems. Then again, what else isn't problematic? Oh.I don't see footprints, but I'm going this way. 足跡が多くなってる。他にも仲間がいるってことか。少なくとも方向は合ってる。先に進めば新たな手がかりを
手に入れられるかもしれん。壊れた荷車に貨物か、うん、気ぃつけろ、何者かが待ち伏せしてる。Stronger since the last time they've even seen her. Our たちの動きを警戒してるようだ。方向は間違ってない。進むぞ。この先にいるはずだ。I ain't helping. I do see footprints finally, aside from my own, which disappear after like 5 steps, or maybe on a timer. But anyways.慌てたような足跡と生活の痕跡が残ってるな。ここには人がいたのか。ここ一帯を探してみるぞ。突然消えるはずもねえからな。If we're dealing with ninjas, that's gonna be a problem. We just go this way, right?入り口が隠されていたか。どうやらこの中が奴らの拠点みたいだな。Perfect timing. さらわれた人も中に閉じ込められている可能性が高い。Keep all the people they took? タクヤもこの中に逃げたんだよな。ん？どうした？ I must have either forgotten about the kidnappings or didn't read that part or something. Fireway.ああ当然だ。俺様は別にバカじゃない。あんな考えを実現しようとするなんざ、世界中を見渡してもタクヤの野郎しかいねえだろうな。俺様はあいつを助けに来たんだ。失敗は許されねえ。ん？何言ってるんだ？謎々の時間なのか？This face。先に進むぞ。Alright. I hate to disappoint, but we are going to call it here. But first, I'm going to check something. I'm just going to check to see if Catherine will let us do our dailies again. I am curious.But yeah, I need to go about doing some other things. Oh yeah, Dragalia had an update with some new fights. I might upload some runs of those if I get those going. Don't know. Alright, Catherine. Finally! I don't know how far into the quest I needed to get, but...I definitely do my commissions every day. Anyways, that will be it for today. Thank you all for watching, as always. Have a blessed and merry Christmas. And I'm making people busy again. I'm so sorry. I will see you all next time. Peace out, y'all. I can't figure out how to end it. Oh, yeah, PS4. I keep looking at the computer screen. I mean,One last thing, like, considering all the platforms, like, mobile streams, PS4, Switch, and then, I do eventually want to stream off, like, a computer, but my computer's still busted, so I already fixed. But yeah, like, I'm gonna have to memorize how to, you know, then we don't need no technical difficulties out here or anything, or just me flat out forgetting how to operate my stuff.I never knew this was here. Yeah. But anyways, I'll catch y'all later. Peace out. Have an amazing winter break and whatnot, and I'll see y'all later.